Ekonomista Apolinário Magno hateten, timoroan sira presiza muda estilu moris nian hodi bele antisipa ba funu iha Médiu Oriente. Daudaun ne'e folin kombustivel no nesesidade bázika balun iha merkadu nasionál hahú sa'e, tanba impaktu husi funu entre Estadus Unidus da Amérika no Israel hasoru Iraun, ne'ebé akontese iha loron 28 fulan Fevereiru tinan ne'e, to'o ohin loron seidauk iha pás. Ligadu ho situasaun ne'e, ekonomista Apolinário Magno hateten, Timor-Leste nu'udar nasaun ne'ebé la'ós produtór, ho nune'e sidadaun sira tenke hadi'a estilu moris nian hodi bele antisipa ba funu iha Médiu Oriente ne'ebé daudaun ne'e seidauk iha pás. Komu ita la'ós produsir, ita kuaze la iha opsoens. Entaun, buat ne'ebé mak ita bele halo, mak ita tenke muda ita-nia estilos de vida. Muda ita-nia hahalok sira loroloron. Por ezemplu, enkontru oan sira la importante, labele sai husi uma, di'ak liu labele sai. Tanba sá mak ita tenke ser mai enkontru, gasta de'it gazolina, ou se lae viajen ruma ke la importante, la presiza viajen. Entaun, ita muda mak ita-nia hahalok. Ao mesmo tempo, talvez ita laran metin ba polítika governu nian para haree took subsídiu sira ne'ebé ke atu fó ne'e. Ekonomista ne'e hatutan, governu presiza halo poupansa ba rekursu ne'ebé daudaun ne'e Timor-Leste iha, nune'e povu labele sai vítima ba funu ne'e. Ha'u hanoin ita aseita katak subsídiu ne'ebé ke fó ne'e, ne'e ita haree lai, ita la hatene loos funu ne'e bainhira. Portantu, governu mós, ha'u hanoin sira-nia projesaun ka sira-nia polítika ne'ebé sira foti ne'e, sei iha inserteza nia laran. Tanba sá mak inserteza? Tanba primeiru, ita la hatene loos funu ne'e nia atu para bainhira. Depois, buat ne'ebé mak ita iha neste momento, hanesan rezerva ne'ebé ke ita iha, no mós orsamentu Estadu nian ne'ebé ke ita iha ne'e, ita uza halo nu'usá para ita poupa didi'ak, para rezerva, ita hanesan presupostu, ita asumsi katak se nia durasaun, konsekuénsia husi funu ne'e, nia durasaun ne'e sei maka'as tebetebes, afeta ita durante, por ezemplu, tinan ida, entaun ita tenke projeta ona osan rezerva ba tinan ida nian. Fó hanoin fali katak governu planeia hela ba medida antisipasaun ba krize ekonómika relasiona ho konflitu iha Médiu Oriente, liuliu halo poupansa ba enerjia elétrika atu hamenus kustu gazoil no subsídiu ba EDTL EP. Polítika ne'e inklui limitasaun uza eletrisidade hodi hamenus despeza Estadu nian. No mós orienta ona Ministériu Agrikultura atu aumenta rezerva ai-han iha armazén no hasa'e produsaun ai-han iha rai-laran. Octaviana Isidoro, Andrea Caldeira, GMN.